السلام عليكم. اليوم جينا avec un autre projet اللي هو un pull اللي يلبس entre 3 et 4 ans، un polo garçon. راكم تشوفوا واسينا les boutons de chaque côté comme garniture. Voilà, il est très beau. وشوفوا ال col تاعو كيف الشباب. ان شاء الله تواسيوه بالصحة والهنا لولادكم. هنا نعطي لكم les mailles كيفاش واسيتهم لهنا. هذه l'ouverture عندنا 11 mailles plus une maille plus 10 mailles plus une maille d'augmentation، 18، une maille، 10 mailles، une augmentation et 11 mailles de chaque côté de l'encolure. لهنا les augmentations عندنا deux brides، une maille en l'air et deux brides. لهنا la patte de boutonnage عندنا 5 demi-brides. 5 demi-brides de chaque côté. Le côté encolure devant. ويبقاو لنا 6 brides. En tout cas لهنا كامل هاد الخدمة نخدموها ب les brides. نجيبو les anneaux marqueurs ou bien المساسك اللي عندكم. انا سبق لي وجدت une chaînette de 64 mailles plus une maille، 64 plus une maille باش نطلعو بها باش ندورو الخدمة تاعنا. Le premier rang نخدموه ب les mailles serrées. انا ما وريتلكمش كيفاش نواسيو la chaînette، راكم تعرفوا كامل تواسيو la chaînette et les mailles serrées aussi. Donc le premier rang نواسيوه ب les mailles chaînette sur 61 60 64 mailles plus une maille هذيك تاع نطلعو بها، une maille en l'air et on tourne le travail. Donc les 5 premières mailles هذو نواسيوهم avec une demi-bride. عندنا لهنا la patte de boutonnage 5 demi-brides. Et la cinquième. Le crochet fait 3,5. ما يبانش مليح mais 3,5. Donc عندنا لهنا 6 brides. هنا راكم تشوفوا 5 demi-brides و plus les 6 brides تاع la patte de boutonnage. لحقنا لهنا les augmentations، deux brides، une maille en l'air et deux brides dans la même maille. La maille هذه نواسيو فيها les augmentations، deux brides، une maille en l'air et deux brides. نواسيو un anneau marqueur في la maille centrale وين واسينا la maille en l'air. نكملو le côté épaule اللي فيه 10 brides. La 10e bride. Les augmentations لهنا deux brides. Une maille en l'air et deux brides. La même maille. ما نساوش l'anneau marqueur نواسيوه sur la maille centrale كيما واسينا la première fois. خلصنا côté encolure و l'épaule. نواسيو dos، نواسيو les augmentations، نزيدو l'épaule كيما ال côté en face ونكملو le devant. كم تشوفوا هكذا يتحط على هذا، هذا على هذا باش نواسيو le bouton ثما. Donc هنا خلصنا six brides، بقاو لنا 5 demi-brides. Une maille en l'air وندورو العمل تاعنا. لهنا تقدروا تحسبوا les demi-brides تاعكم باش ما تغلطوش، ou bien تروحوا حتى وين كاين les augmentations تحسبوا les brides. عندنا six brides، نحسبوا les six brides هذوك، نزيدو نكملو نحسبوا les 5 demi-brides. في le rang هذا نواسيو deux demi-brides، une maille en l'air، نصوتيو une maille، نروحو la maille suivante باش هنايا نواسيو une boutonnière، نزيدو deux autres brides. اللي عندنا deux brides de chaque côté و la maille هذيك خليناها la boutonnière. Le point تاعنا اللي نبداوه نرميو الكروشي من تحت la bride وننسجوها par devant. نزيدو une deuxième fois une deuxième bride، ال crochet من تحت la bride ننسجوه. هاد الخطره نواسيو الكروشي من اللورا، voilà نواسيو الكروشي من تحت la bride من اللورا وننسجو une bride normale. نزيدو une deuxième bride par derrière وننسجو une bride normale. Donc عندنا لهنا deux brides القدام و deux brides من اللورا، وهكذا اللي نعاودو نخدمو à chaque fois نواسيو deux brides. Voilà deux brides القدام و deux brides اللورا. لحقنا لهنا les augmentations وين واسينا les brides هذوك ننسجوهم من اللورا puisque خلصنا القدام، donc نوادرو ننسجوهم من اللورا. Deux brides نواسيو من اللورا، نواسيو deux par deux. نحيو l'anneau marqueur، نواسيو une maille en l'air، ننسجو les brides suivantes من اللورا كيما نسجنا les brides اللي من قبل نتاع les augmentations، ننسجوهم كيف كيف. نسجنا les brides précédentes تاع les augmentations من اللورا، و les brides الاخرين اللي معاهم ثاني كيف كيف نسجوهم من اللورا. نردو l'anneau marqueur تاعنا، نوليو ننسجو كيما يبانو les mailles puisque خلصنا من اللورا. دوك هنا نبداو من القدام، نواسيو deux brides من القدام. الكروشي يدخل من تحت la bride. هو ال point ساهل، يعني il est très simple، il est très beau. لهنا les augmentations نسجوهم اللورا، les augmentations كامل نسجوهم اللورا. في ال rang هذا نسجو les augmentations، نسجوهم par derrière. Une maille en l'air، نزيدو les augmentations الاخرين نزيد نسجوهم اللورا. Toujours نردو l'anneau marqueur، ما ننساوش، sinon نقدروا نغلطوا في الحساب. لحقنا لهنا l'ouverture côté encolure، نخلصو avec deux brides القدام الامام، ونكملو les 5 demi-brides، les 5 mailles اللي بقاونا نكملوهم avec des demi-brides. لهنا هاد ال côté نواسيو فيهم les boutons. Une maille en l'air ونقلبوا العمل تاعنا. Toujours la bande هذه de boutonnage نواسيوها avec des demi-brides، mais نرفدو باك un seul brin، خيط واحد برك اللي نرفدو نتاع اللورا. ما نرفدوش les mailles كاملين، نرفدو برك خيط واحد. لهنا نشوفو كيفاش اللي كنا نسجو ال contraire، اللي كنا نسجوهم القدام نسجوهم اللورا. راهم يبانو هادو داخلين وهادو خارجين، هادو داخلين وهادو خارجين. Donc هادو اللي يبانونا داخلين ننسجوهم القدام، هادو نواسيو الكروشي من تحت la bride ونسجو للقدام لينا حنا. Deux brides، toujours ننسجو deux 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 par deux. و les brides اللي خارجين يبانو خارجين نواسيو الكروشي من اللورا من تحت la bride ونسجوهم على برا. Voilà نزيدو هادو ثاني كيف كيف، زمان ننسجو le contraire، اللي داخلين نسجوهم القدام واللي خارجين نسجوهم من اللورا. هذه داخله نواسي الكروشي من تحت la bride ونسجوه côté face. لهنا في le rang هذا نواسيو les augmentations، donc les augmentations هذوك les brides ننسجوهم اللورا، les deux premières brides نتاع l'augmentation. نحيو l'anneau marqueur لهنا في ال rang نواسيو les augmentations كيما واسينا في le premier rang. نواسيو deux brides une maille en l'air, deux autres brides dans la même maille. Sans oublier l'anneau marqueur. نكملو les brides تاعنا كيما واسينا les deux précédentes، ننسجوهم par derrière. نكملو نسجو l'empiècement تاعنا. Le rond هذا كامل نواسيو فيه les augmentations. Les deux dernières نسجوهم en face de nous. بقاونا deux brides نسجوهم en face. ولهنا نواسيو les 5 demi-brides في la maille en l'air اللي واسينا فيها la boutonnière نواسيو une bride. La deuxième bride, la troisième sur la maille en l'air, la quatrième et la cinquième bride, demi-bride. Une maille en l'air, وندورو الخدمة تاعنا. Toujours نرفدو un seul fil نتاع les mailles، ما نخدموش على maille complètement. 5 demi-brides toujours. La patte de boutonnage toujours 5 brides يبقاو هكذاك حتى نخلصو. Voilà la première boutonnière اللي واسينا. راهم يبانو هذو داخلين نخرجوهم. Voilà كيفاش راهو يبان ال modèle entrelacé. Une fois ندخلوهم une fois نخرجوهم. Les augmentations لهنا كيما تشوفوا كيفاش يبانوا. لهنا ما واسيناش، وال troisième rang واسينا، donc le quatrième هذا rang ما نواسيوش les augmentations. ننسجوهم القدام هاد الخطره، ننسجو les augmentations كامل ننسجوهم en face. تسمى الكروشيه يكون en face de nous. Une maille en l'air، نزيدو les augmentations الاخرين ثاني كيف كيف ننسجوهم en face de nous sans oublier l'anneau marqueur. Voilà راكم تشوفوا كيفاش la patte هذيك هذه تتحط على هذه. راكم فهمتوا كيفاش نكملوا الخدمه تاعنا. نواسيو les augmentations تاعنا un rang، نواسيو les augmentations un rang ما نواسيوش. Le rang لهنا ما واسيناش، le rang اللي من بعد واسينا les augmentations، و le rang اللي رانا فيه هنا ما كانش les augmentations. Les boutonnières راني واسيت une boutonnière، مازال نزيد deux autres boutonnières. Chaque 5 rangs نواسيو une boutonnière. Le sixième rang نواسيو une boutonnière. انا نعطي لكم شحال من سنتيمتر اللي واسيت هنا في le dos. انا واسيت 30 سنتيمتر، 30. تقدروا تواسيو حتى 31 32 سنتيمتر، ولا كان الولد جاي بروحو شوية. تزيدوا 1 ou 2 rangs يلحق لكم 31 سنتيمتر. 30، انا واسيت 30، نتوما تزيدوا 2 rangs يلحق لكم 31 32. ولا حبيتو يجي شوية واسع الولد ولا هو جايب روحو شوية نتاع 4 مليح، ولا 3، لا 3 ça suffit. انا les boutonnières نوسيوهم sur le côté gauche، pour les garçons sur le côté gauche، pour les filles sur le côté droit. نحسبوا les mailles اللي عندنا لهنا، عندنا 5 demi-brides، بصح حنا نواسيو باك juste sur 4 demi-brides، 4 brides demi-brides القدام و 4 demi-brides sur la patte de boutonnage نتاع الخلف. donc نحسبو واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة. في la quatrième نواسيو الكروشي تاعنا ونخيطو، نطلعو deux mailles en l'air، نطلعو directement deux mailles en l'air. نزيدو نواسيو une bride في la même maille وين طلعنا هكذاك la première fois pour bien accrocher les pattes في بعضهم، ونطلعو avec une bride. لهنا chaque maille نردوها avec la maille اللي مقابلتها. donc عندنا لهنا 4 brides sur chaque demi-bride، منا ومنا نواسيو une bride، نرفدو les deux parties مع بعض. انا لحقنا la maille، la dernière maille. voilà هنا رانا لصقنا. هنا دوك نزيدو une bride sur la cinquième demi-bride. واسينا 4 demi-brides، خلينا une demi-bride. Donc sur la cinquième demi-bride نواسيو une bride. لهنا ننسجو كيف كيف كيما les brides اللي داخلين نخرجوهم، اللي خارجين ندخلوهم كيما واسينا la première fois. نكملو لهنا لحقنا مع les augmentations، بصح ما نواسيوش les augmentations. Donc هذوك les brides تاع les augmentations ننسجوهم القدام. نواسيو une bride في l'espace وين كاينه une maille en l'air، نواسيو une bride، une maille en l'air، نروحو l'autre côté باش نلصقو les emmanchures مع بعض. هنا دوك نواسيو les emmanchures، نواسيو نلصقو les manches مع بعض. نواسيو une bride في l'espace نتاع une maille en l'air، نواسيو une bride pour réunir les deux côtés. Donc les brides كيما نسجناهم la première fois القدام، هذا ثاني كيف كيف نتاع les augmentations نسجوهم toujours كيف كيف، ونكملوا الخدمة نتاعنا كيما يبان le sens contraire plutôt. Voilà واسينا لهنا لصقنا مع بعض. نزيدو نلصقو ال côté الاخر. لهنا مع لحقنا مع وين كان l'ouverture. وصلنا مع la limite. Donc لهنا نواسيو une bride sur la cinquième demi-bride كيما واسينا من ال côté الاخر، obligé منا ثاني كيف كيف، ونلصقو avec une maille coulée sur la première bride، ماشي sur les mailles en l'air اللي واسينا deux mailles en l'air، ماشي هذوك يبقاو من اللورا، ما ندخلوهمش الحساب. On coupe le fil. هنا باش نبدلو نواسيو une autre couleur. نواسيو un nœud في la couleur اللي حبينا نواسيو بها، وندخلو الكروشي في la maille entre les groupes de deux، ونواسيو une maille coulée. لهنا نكملو ننسجو normal. راهم يبانونا هادو داخلين، ننسجوهم مقابليننا، ندخلو ال crochet en face de nous ونواسيو une bride، la deuxième bride، وهادو اللي خارجين ننسجوهم الكروشي اللورا. Une bride sur la bride هذيك اللي زدناها la maille centrale، une autre bride sur la première bride اللي بسيناها في la maille centrale. Donc لهنا يكونوا عندنا deux brides زيادة، la première bride اللي واسيناها زيادة هذيك نواسيو فيها une bride، ونكملو. كيفاش يبانو لهنا deux deux، on a rien changé، on a changé la couleur du fil برك، هذا ما كان. نكملو tout le tour. وين واسينا les brides مع la bande de boutonnage، خلصنا avec deux brides اللي واسيناهم من القدام، دوك نرفدو deux brides نواسيوهم، plutôt اللي خلصنا من اللورا نسجو القدام هادو درك deux brides، وما نسجوش هادوك les mailles en l'air، هادوك خلاص دوك ما يبانوش. Voilà, راهم يبانو الحساب deux brides sur le devant et deux brides sur le dos. ونطيحو قد قد مع الموديل تاعنا نكملوه le point. لحقنا la fin، نزيدو les deux dernières par derrière. ونلصقو avec une maille coulée sur la première bride. Une maille en l'air وندورو العمل تاعنا كما راكم تشوفوا. دوك الخدمة هذه تاعنا نواسيو، خطره ننسجو على برا وخطره ننسجو على الداخل، ما ننسجوش ساير داير دور دور. Un rang ننسجوه على برا و un rang ننسجوه على الداخل، وكيما يكون les brides يبانونا ننسجو le contraire تاعهم. وانا حبيت نقول لهذوك les nouvelles abonnées اللي دخلوا، نقول لهم مرحبا بكم ويعطيكم الصحة، وان شاء الله تلقاو واش يعجبكم. و sans oublier les anciens abonnés اللي نقول لهم نحبكم ونموت عليكم، كانوا toujours معايا، نقول لهم يعطيكم الصحة. ان شاء الله تشطروا برك وتخدموا التريكوات هذو للعيد ان شاء الله. العيد يجي البرد ان شاء الله تكونوا تقدروا تكملوه.